La nuit tombait sur le village de Bambouliamba, comme un voile noir tiré sur les secrets des hommes. Le ciel grondait, chargé de colère. Les palmiers dansaient sous la fureur du vent. La pluie s'abattait comme des tambours sur les toits de chaume. Une silhouette fendait l'obscurité, pieds nus, haletante, tenant un petit paquet contre sa poitrine. C'était une femme, jeune encore, mais brisée. Ses yeux fixés à l'horizon, comme s'il y avait là-bas une échappatoire à sa douleur. Le pagne qu'elle portait était détrempé, et ses jambes saignaient des épines de la forêt. « Tiens bon, petit cœur. Tiens bon, murmurait-elle, la voix tremblante. L'enfant qu'elle portait pleurait faiblement. Il avait à peine quelques semaines. Il ne savait rien encore du monde, ni du rejet, ni de la douleur, ni du poids des traditions. Quand elle atteignit le bord du fleuve Congo, la femme tomba à genoux. Le courant était fort, impitoyable. L'eau rugissait comme une bête sauvage. Elle sortit une petite corbeille tressée de feuilles de raffia. Dedans, elle installa délicatement le bébé, l'enveloppant d'un tissu au motif rouge et or. Elle y glissa aussi un collier de coris et une amulette. « Oh, que les esprits du fleuve prennent soin de toi !» dit-elle en étouffant un sanglot. « Je t'aime, mon fils, mais le monde ici n'est pas fait pour toi. » Le tonnerre déchira le ciel. Comme un adieu. D'un geste lent, elle poussa la corbeille sur l'eau. « Maleki, c'est ton nom, protégé par les esprits. N'oublie jamais. » La corbeille s'éloigna, tourbillonnant doucement vers l'inconnu. La femme resta un moment là, le regard vide, puis elle disparut dans la forêt. Au loin, sous les profondeurs du fleuve, quelque chose s'était éveillé. Un chant ancien résonna, doux et mélancolique. Une silhouette sortit lentement des abîmes. Une femme magnifique, au corps mi-humain, mi-poisson, les cheveux flottants comme des algues. C'était Mami Wata, la gardienne des eaux. Elle vit la corbeille approcher, éclairée par un rayon de lune traversant les nuages. Elle la prit entre ses bras et regarda le bébé. Ses grands yeux noirs croisèrent ceux de l'enfant. « Tu es né du chagrin, mais tu vivras dans la magie. » Elle le serra contre elle. « Je serai ta mère, petit homme, et tu seras mon fils. » Mon Maleki, le fleuve apaisé, chanta doucement. Sous la surface tranquille du fleuve Congo, un autre monde existait. Un monde invisible aux yeux des hommes, fait de lumière liquide, de forêts sous-marines et de palais de corail sculptés par le temps. Là régnait Mami Wata, la sirène aux 1000 visages, l'esprit des eaux profondes. Vénérée et crainte depuis des générations, elle portait une robe faite d'écailles argentées qui scintillaient à chaque mouvement, et ses cheveux noirs flottaient autour d'elle comme une aura. Les poissons la suivaient comme des gardes fidèles. Les crocodiles s'inclinaient sur son passage. Même les anciens serpents d'eau la saluaient. Depuis qu'elle avait recueilli le bébé humain, son royaume semblait transformé. Les chants des poissons étaient plus doux. Les coraux fleurissaient comme en saison d'abondance. Elle le sentait. Cet enfant était spécial. Elle l'avait amené dans sa grotte de cristal, protégée par des perles géantes et des rideaux d'algues. Là, elle l'éleva, le nomma Maleki, et le nourrit de miel d'eau et de racines sacrées. Maleki grandissait vite. À 3 ans, il parlait déjà la langue des poissons. À 5 ans, il savait nager plus vite que les tortues. À 7 ans, il pouvait rester en apnée pendant des heures, jouant avec les dauphins et les lamantins. Mais un soir, alors que le soleil se couchait sur la surface du fleuve, il posa à Mami Wata une question qui la troubla. « Mère, pourquoi ne me ressemble-t-on pas ?» Elle le regarda longuement. Il avait les cheveux crépus, la peau d'un brun chaud, les yeux brillants d'intelligence. Rien dans son apparence ne trahissait son origine aquatique. « Parce que tu es un enfant des deux mondes, » répondit-elle enfin, né du ventre d'une femme, mais bercé par les eaux. « Tu es un pont, Maleki, un lien entre la terre et l'eau. » Il fronça les sourcils. « Alors, suis-je un esprit ou un humain ?» Mami Wata sourit avec tristesse. « Tu es toi, et cela suffit. Mais un jour, tu devras choisir. » Elle tourna la tête vers la surface, où les feux d'un village brillaient faiblement. « Le monde des hommes t'appellera. Il le fait toujours. » Une nuit, alors que Maleki dormait paisiblement dans sa conque de nacre, Mami Wata s'éloigna jusqu'à un lieu secret, là où la rivière rejoint les étoiles. Elle invoqua les anciens esprits des eaux, dans un chant qu'aucun humain n'avait jamais entendu. « L'enfant grandit, dit-elle aux esprits. Il posera des questions. Il voudra savoir. Dois-je lui dire la vérité ?» Les esprits lui répondirent par le silence. Puis une voix, profonde et ancienne, s'éleva. « Le jour viendra où il marchera sur la terre. Prépare son cœur, car les racines oubliées font trembler les arbres les plus forts. » Mami Wata inclina la tête. « Alors je l'aimerai jusqu'au bout, quoi qu'il choisisse. » Pendant ce temps, Maleki, éveillé en secret, observait les rives à travers un miroir d'eau. Il y voyait des enfants qui couraient, riaient, tombaient et se relevaient. Il voyait les femmes porter des paniers sur la tête et les hommes danser au rythme des tambours. Et son cœur battait plus fort
comme s'il reconnaissait quelque chose là-bas, quelque chose qui l'appelait. Le temps passait, lentement, comme les courants profonds du fleuve. Maleki avait désormais 12 ans, sa peau brillait comme huilée d'or sous l'eau, et ses yeux luisaient comme des pierres précieuses dans l'obscurité. Il était plus qu'un simple enfant. Chaque jour, il apprenait auprès de Mami Wata. Elle lui enseignait les secrets du fleuve. Comment parler aux poissons, comment apaiser les crocodiles, comment invoquer la pluie ou faire éclore des fleurs aquatiques. Avec une simple chanson, un matin, alors qu'il plongeait à la recherche d'herbes médicinales au fond d'une grotte, il tendit la main vers une perle coincée entre deux rochers. Dès qu'il la toucha, une lumière bleue jaillit de ses doigts. « Mère !» cria-t-il terrifié. Mami Wata accourut. Elle le vit debout au milieu de l'eau, entouré d'un cercle lumineux. « C'est arrivé !» murmura-t-elle, émue. Les dons se sont réveillés. Elle posa la main sur le cœur de Maleki. « Tu es prêt ?» Il la regarda, les yeux remplis d'incompréhension. « Qu'est-ce que cela veut dire? Pourquoi est-ce que... je brille ?» Mami Wata s'assit auprès de lui, sur un rocher de cristal. Il y a longtemps, les esprits ont choisi de cacher certaines forces dans les enfants nés sous l'eau, ou abandonnés à elle. Ces pouvoirs ne sont pas un fardeau, mais un héritage. Tu peux guérir, sentir la vérité, entendre les voix silencieuses. Maleki baissa les yeux. Alors, je ne suis vraiment pas comme les autres. Elle prit son visage entre ses mains. Non, et c'est une bénédiction, pas une malédiction. Mais le monde d'en haut, lui, ne comprend pas toujours les bénédictions. Il se leva tremblant. Pourquoi ai-je été abandonné, mère? Qui suis-je vraiment? Mami Wata soupira profondément. La question qu'elle redoutait était enfin posée. Tu es né d'une femme, Maïcha, jeune et courageuse. Elle t'a aimé, mais elle a été rejetée par son peuple parce qu'elle a aimé un homme d'un autre clan. Leur union était interdite, et toi, tu es né entre deux feux. Pour te sauver, elle t'a confié au fleuve, à moi. Est-elle encore en vie? Je l'ignore. Les humains vivent vite et meurent jeunes. Mais si elle vit, je suis certaine qu'elle pense encore à toi. Maleki sentit un feu naître dans sa poitrine. Il avait besoin de savoir, de voir ce monde auquel il appartenait à moitié. « Je veux partir, » dit-il soudainement. « Je veux voir la terre, marcher parmi eux. » Mami Wata resta silencieuse un moment, puis hocha lentement la tête. « Alors, il est temps de te donner le dernier don. » Ce soir-là, elle l'amena dans une grotte cachée derrière une chute d'eau de cristal. Au centre, reposait une pierre bleue, ronde, palpitante comme un cœur. « Ceci est l'œil du fleuve. Il te permettra de marcher sur la terre sans perdre la mémoire de l'eau. Mais attention, Maleki, chaque pas sur la terre t'éloignera un peu plus de ce monde. Si tu oublies qui tu es, la pierre s'éteindra. » Il tendit la main. La pierre monta d'elle-même et se posa contre son torse, se fondant dans sa peau. « Tu es prêt ?» Le lendemain, alors que le soleil se levait sur la rive, un jeune garçon marchait seul vers le village de Kizimba, vêtu d'un simple pagne, les pieds nus, les cheveux encore humides. Les chiens ne jappèrent pas. Les oiseaux s'arrêtèrent de chanter. Même les arbres semblaient écouter.